Nih Pak Haji. Bayarnya berdua ya, kagak ada kembaliannya. Ya udah, Kang Tisna aja yang bayarin ya. Nanti saya bayar sama Kang Tisna. Sekarang anterin saya ke kebun kacang yuk. Iya. Makasih Pak Haji. Iya. Mari Pak Haji. Iya. Iya. Bener, Be. Anak-anak tuh lapor sama saya. Tuh anak mukanya bengep gara-gara dikeroyok sama warga. Lantaran dia nyodok mager di rumah orang. Di rumah siapa? RT 10. Ah, lu pergi mana sih? RT sebelah ngapa lu pikirin? Be, kita itu hidup bertetangga. Jadi kalau tetangga kemalingan, kemungkinan besar kita juga kemalingan, Be. Bener juga lu ya. Kapan hari ada orang kehilangan helm di parkiran Sudin. Terus ada maling motor lagi. Bener itu, Be. Dan yang paling parah, Be, ada maling di masjid, maling sendal. Itu kan tempat kita biasa ibadah, Be. Kok ada maling? Berarti kan dia ibadahnya nggak bener, Be. Makanya, Be, saya kasih kabar Babe supaya hati-hati. Kudu waspada. Lu kagak usah khawatir. Gua mau kasih tahu ke orang-orang. Pokoknya kalau ada maling di kampung gua, bukan cuman bengep, hah? Tapi tukang ojek pada kemana nih? Lah itu tukang ojeknya. Mbak tukang ojek? Iya. Anterin saya dong. Nggak bisa, Mas. Loh, kenapa? Saya khusus nganterin perempuan sama anak kecil aja. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ada apaan nih Pak RT? Mau ngasih tahu nih, Ji. Ngasih tahu apaan? Lu tukang ojek online ya? Loh, Pur. Arul. Pur. Rul. Pur. Rul. Pur. Bang, anterin saya dulu deh, ngobrol ntar aja. Gua anterin penumpang dulu ya. Ntar gua kesini lagi. Ya. Itu teman lu ya? Iya, kenapa? Boleh juga. Iya dong, gue. Bukan lu, temen lu yang boleh juga. Lu mah ger aja. Pak Haji, kopi hitam satu. Iya, bentar ya. Nggak ngopi di rumah, Kang? Repot, Bang Wawan. Mesti masak air dulu, mesti nyuci gelas dulu, mesti nakar kopi dulu. Istrinya kemana? Iya. Dia kan baru aja pisah sama bininya. Oh, maaf, Kang. Saya nggak tahu. Ojek, Bang. Iya. Kemana? Ke Gang 10. Ayo. Mot. Ntar kalau temen gue kesini, kasih tahu, suruh nungguin gue. Rebes, Bos. Oh ya, Mot. Kasih tahu, jangan deket-deket sama Pak Imin. Mimin. Iya, Mot. Pak Imin. Udah sana lu ngomong aja. Pak Imin narik ojek. Dung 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 dung. Purno. Sekarang mah saya tinggal berdua sama bapak saya. Wah, enak tuh, Kang. Enak dari mana, Bang Wawan? Kalau tinggal berdua mah makan juga susah. Mau beli di warteg mahal. Mau bikin sendiri nggak enak. Maksud saya enak, bisa cari yang baru. Bang Wawan, kata bapak saya jangan dulu buru-buru nyari yang baru. Lagian, saya juga bingung. Susah nyari yang kayak Iyo. Iya, orangnya cantik, baik, pinter masak, pinter bikin kue. Mau lagi sama lu ya? Pur mana? Lagi narik. Tunggu aja dulu, Bang. Iya dah. Ini Pak Haji. Bayarnya berdua ya, kagak ada kembaliannya. Ya udah, Kang Tisna aja yang bayarin ya. Nanti saya bayar sama Kang Tisna. Sekarang anterin saya ke kebun kacang yuk. Iya. Makasih Pak Haji. Iya. Mari Pak Haji. Iya. Berangkat. Ojek juga ya? Iya, ojek online. Lumayan tuh. Jam segini udah dapet 200. Wah, Mimin jadi pengen ojek online. Ya udah, daftar aja. Emang cewek bisa daftar? Bisa kok. Banyak cewek yang ikutan ojek online. Justru lebih aman ikutan ojek online daripada ngojek sendiri. Ah, saban hari Laras naik ojek online cewek, Min. Min daftar ah. Tapi minimal usia motornya 10 tahun. Assalamualaikum. Rat. Murat. Lo, gue baru mau ke rumah lo. Mau ngapain? Gue mau kasih tahu ada kabar dari Pak RT. Soal apaan, Rot? Soal kampung sebelah yang sekarang lagi rawan maling. Oh, kalau itu gue mau udah tahu. Makanya gue kemari mau ngomong sama lo. Gimana caranya kampung kita supaya kagak ada maling? Ah, lu bener juga lo. Kalau menurut lu gimana caranya, Rot? Sebentar dong, gue mikir dulu. Tuh. Ngapain lu di sini? Bis nganter penumpang. Kerja di mana lu sekarang? Ojek online. Emin, gue bukan nanya sama lu, gue nanya sama dia. Ojek, Bang. Maaf, Bu. Kalau sama saya harus pakai aplikasi. Oh, narik sono, Min. Ya udah, Bu, sama saya aja. Kalau sama dia bawa motornya geol-geol, kayak lele. Udah lu narik pakai helm. Pakai ngeledek lu. Nih. Olo, ini teh lagi pada ngapain sih? Mancing yuk. Diam lu deh. Gue lagi mikir. Elo mikir apaan atuh, Beh? Mikir gimana caranya nangkep maling. Gimana caranya atuh? Makanya lo diam, bantuin mikir. Nih Pur, setiap penumpang bayarnya langsung ke akun gua. Jadi nggak perlu banyak bawa duit cash. Wih, banyak juga ya, Bang. Zaman sekarang kan zaman kejahatan. Ngeri kalau banyak duit cash. Terus lu ngambil duitnya gimana? Ya tinggal ke kantor, ngambil honor. Kalau gue lebih suka jadi tukang ojek pengkolan. Nggak perlu muter keliling-keliling jauh-jauh. Ya paling cukup di sini-sini aja. Tapi